Subscribe ka·bo ia Riprap channel-ko aro ua bell icon-ko sikdepbo, jedakode angni video gital upload ka·o na·simang notification man·sona gita. Da·alo anga na·simangna maike Aircel sim-na UPC generate ka·na nanga uko anga da·alo na·simangna skigen. Angni da·o ia skienggipa video name clear ong·ja ong·ode, na·simang Epso TV-ni skigipakoba nina gita man·gen. Ua video-na anga link-ko na·simangna description-o on·angen. Skanggipa an·ching UC browser ba je browser-onaba iangbo na·songo, anga da·alo UC browser-ko jakkalgen. Nang·ni browser-ko kuliani ja·manona Google-ona iangbo. Da·o Google-o na·song Aircel UPC generator ine search ka·bo. Uni ja·mano na·simang ia gnigipa link-ko click ka·bo, UPC generation page Aircel inggipako. Uni ja·mande na·simang ia customer mobile number-ko, na·simangni SIM card-ni number-ko type ka·bo. Uni ja·mande na·simangni serial number-ni last five digits-ko na·simang ino sena gita nanggen. Ia na·simangni last five digits-ko man·jagenchim ong·ode, ba gimataha na·simangni SIM-ni serial number-ko, unode na·simang SIM card app-ona re·angbo. SIM card app-naba anga link-ko description-o on·gen. Ia, na·song nikna gita man·enga, ia last mingbongagipako na·simang seatbo. 94023. Ia 94023. Indiba angni Aircel number ong·ja. Anga Aircel number-ko chatja, unigimin da·o anga Aircel number-ko nina gita man·ja. Na·simang ia serial number-ko man·na gita ia SIM-ko mobile-o satna gita nanggen. Uni ja·mano na·simang ino SIM card inggipa SIM 2 inggipana re·angeming SIM 1 ba SIM 2 na·simang badia SIM slot-o chata uko click ka·eming na·simang nikna gita man·gen. Angni serial number 85274 last-chi gisik ra·enga, da·sio screenshot-niko nie. Ini ja·manode na·simang generate UPC inggipako click ka·bo. Ia, na·song nikna gita man·gen, ia UPC code DN279749. Iako na·simang man·jok. Ia video-ko na·simang namnikgenchim ong·ode, like, share aro subscribe ka·ode mitelbegen.